Malarslitlag er efsta lag malarvega og æskileg þykkt þess er svona 5 til 7 cm. En oft á tíðum þá er það bara mun þynnra. Þegar ekið um malarvegi þá er eins og alltaf mjög mikilvægt að sé ekið í samræmi við aðstæður. Hlutverk malarslitlags, það er að draga úr niðurbroti malarvega þá af völdum umferðar og veðurfars og það þarf að hafa þétt og slétt yfirborð, gott viðnám og slitþól á réttu mótunum vegi. Malarslitlagið á að tryggja vegfarendum akstursþægindi og öryggistilfinningu. Þegar við ökum með malarvegi þá höfum við ekki yfirborðsmerkingar. Þá er mikilvægt að fylgjast vel með öllum umferðarmerkjum því að þau segja okkur um þær hættur sem eru framundan og hvað er framundan. Malarvegir eru margir hverjir gamlir sem eru ekki hannaðir miðað við þann hámarshraða sem er leiður í dag. Þar hafi verið sett merki sem er við köllum leiðbeinandi hraði og það er hlutur sem allir rétt að taka eftir því að það segir hvað er æskilegur hraði í gegnum viðkomandi vegi. Malarslitlag er ekki bara drulla, það eru heilmikil vísindi þar á bakvið. Þetta er blanda af malarstærðum, sandstærðum og fínefnastærðum. Við þurfum stærri kornin eins og möluna til þess að bera uppi umferðina og svo viljum við hafa fínefnin til þess að líma þetta allt saman. Malarvegir, við viljum hafa þá með svona 4-6% halla til að þeir afvetni sig, annars myndast holur í þeim. Sem dæmi um það sem myndast holur er við einbreiðar brýr. Þar er vegurinn flattur og það er stóran hluta þess vegna sem að holurnar vilja myndast þar. Með því að hafa gott efni, rétt efni, þá náum við að tryggja veginn okkar. En viðhaldið skiptir náttúrulega gríðarlega miklu máli. Öll fínefnin, silt og leir, við viljum að þau séu til staðar í veginum. Við viljum ekki að þau fljúi út og búi til rykið. Þess vegna er svo nauðsynlegt að rykbinda og vökva vegina. Ef við gerum það ekki þá rjúka fínefnin úr veginum og þar með losnar steinana og við sitjum uppi með lausamel á vegunum. Við verðum áfram með malarvegi, en stæðsti hluti umferðunar, hann verður á vegum með bundnu slitlagi. Það er unnið markvisst að því að fækka þessum malarvegum og fá meira umferðina á vegi með bundnu slitlagi.